ناخذ l'exercice 21 22 23 la page 30. Donc بالنسبة l'exercice 21, sachant que a puissance 3 égale à son nombre et a puissance 5 égale à ce nombre. Déterminer a au carré et a puissance 6 sans calculer a. يعني نحدو a au carré ونحدو a puissance 6 ولكن بدون حساب a. Alors ناخذ la première question. Donc on va calculer ou bien déterminer a puissance 2. Donc كيفاش يمكن نستغلوا les données؟ شنو هي la relation ما بين a puissance 2 و a puissance 3 و a puissance 5. نلاحظوا بان عندنا des puissances de même base. Alors غادي نستحضروا la règle suivante. Si on a la multiplication ou le produit de deux puissances de même base, pardon, m et n, on peut l'écrire a puissance m plus n et deuxième règle, a puissance m sur a puissance n, la division, on peut l'écrire sous forme de a puissance m moins n. Alors هنا ولكن احنا ما عندناش la division, عندنا une seule puissance. يعني غادي ناخذو بالعكس، يعني كتكون عندنا une seule puissance كيفاش نرجعوها deux puissances soit بلا multiplication ou bien بلا division. Donc شنو هي la relation ما بين 5 و 3؟ est-ce que يعني a puissance 2 هاد لو 2 واش حصلنا عليها بلا somme ديال 5 و 3 ou bien بلا soustraction bien sûr بلا soustraction. Alors a puissance 2 c'est a puissance 5 moins 3 et d'après la deuxième règle كيمكن لينا نحولوها sous forme d'une division de a puissance 5 sur a puissance 3. Donc كنطبقوا هاد la règle ولكن بالعكس من اليسار لليمين. Alors égal شنو هي a puissance 5 هو هاد لو نومبر اللي عندنا هنايا. Alors voilà, من بعد ما عوضنا a puissance 5 و a puissance 3 par leur valeur. Donc كيمكن لنا ناخذوا الان الآلة الحاسبة الكالكوليت ونجزو هاد لوبيراسيون وغادي نحصلوا على 576. On va calculer maintenant a puissance 6. La même chose, a puissance 6. بنفس الطريقة غادي نشوفوا شنو هي لا ريلاسيون ما بين هاد اللي عندنا لي دوني. عندنا درك 3 دوني، عندنا a puissance 3 و a puissance 5 وعندنا ايضا a puissance 2. دونك هنا شنو هي لا ريلاسيون؟ دونك غادي نستحضروا لا ريغل de puissance dans une puissance. a puissance m, le tout puissance n, égale a puissance m fois n. Donc هنا احنا ما عندناش puissance dans une puissance، عندنا une seule puissance. Donc غادي نديرو العكس، يعني غادي ناخذو a puissance 6 on peut l'écrire sous forme de 3 multiplié par 2. Alors كنحولوها ل 2 puissance، ناخذو a puissance 3 le tout au carré. خديت 3 هي الاولى باسكو عندي a puissance 3 ونعوضو a puissance 3 بلا فالور ديالها اللي هي 13824 au carré ونحسبو لو كاري ديال هاد لو نومبر ونيتيليزون بيان سور الآلة الحاسبة. Alors voilà كنحصلوا على هذا العدد اللي هو كبير. نمشيو الآن deuxième question. On va calculer ou bien on déduire a. Donc حسبنا a carré لقيناها 576، حسبنا a puissance 6 لقيناها هذا لو نومبر. Alors كيمكن لينا ناخذوا a au carré. Donc عندنا دو ميثود غادي نقدروا نشتغلوهم نخدموهم معكم هنا. Donc on a a puissance 2 égale à 576, donc on a ici. Alors a égale à la racine carrée de 576. وهاد la racine carrée سبق لكم شفتوها l'année précédente العام اللي فات. دونك غادي نلقاو بانها ايضا ناخذوا لا كالكوليت الآلة الحاسبة ونستعملوها ونلقاو 24. Deuxième méthode,
غادي نستعملوا ايضا هاد لي ريغل ديال لي بويسونس. دونك ا بويسونس قلنا دونك يمكن لنا ناخذوا ا اللي هي ا بويسونس 1. دونك قلنا هنا كنخدم لا دوزيام ميثود. دونك ايغال a puissance 3 sur a puissance 2 parce que 3 moins 2 c'est 1. donc درتها مباشرة. alors égal وناخذوا نعوضوا a puissance 3 donc هي هذا لو نومبر 13824. a au carré on a déjà calculé c'est 576. نفس الشيء غادي نلقاو 24. نمشيو الان دونك هذا اللي نجزناه هو ليكزيرسيس 21. نمشيو الان ليكزيرسيس 22. montrer que 64 puissance 20 égale à 32 puissance 24. غالبا هاد النوع ديال الاسئله من كتطرح ليغاليتي غالبا كننطلقوا من واحد لو مومبر ونوصلوا لو دوزيام مومبر، سواء ننطلقوا من اليمين ونوصلوا لليسر او ننطلقوا من اليسر ونوصلوا لليمين. ايضا كيمكن لنا نخدموهم بطريقه يعني غادي ناخذوهم بجوج. دونك غادي ننطلقوا دونك اون 64 puissance 20 اش كنعرفوا على هاد ليكريتور. دونك كيفاش يمكن لينا نوصلوا ل 32 يعني خصني ندير شي تغيير اللي يعني نظهر فيه هاد 32. دونك 64 الا فكرنا مزيان فهي 32. donc on va remplacer 64 par 32 fois 2. donc حيث 64 در 32 fois 2 puissance 20 égale كلي نستمر هنا. الان نطبق لا ريغل ديال ميم puissance. alors نذكر بها هنا. donc on a si on a deux puissances de même exposant كيمكن لنا نكتبوها على هذا الشكل a fois b le tout puissance n. يعني إلا عندي جوج ديال لي بويسونس كيمكن لنا نحولهم بويسونس وحده على هذا الشكل، او العكس عندي بويسونس وحده كنتحول لهاد ليكريتور دو بويسونس يعني يعني كنوزعوا ان على هاد لو فاكتور وعلى هاد لو فاكتور. دونك هنا غادي نوزعوا 20 sur 32 ونوزعوها ايضا sur 2. alors غنحصلوا لا 32 puissance 20 fois 2 puissance 20. alors قربنا شويه ولكن حنا عندنا 32 puissance 24. لا ميم شوز الا فكرنا مزيان. دونك هنا ايضا غادي نحاولوا نخلقوا واحد دو بويسونس او نصنعوا واحد دو بويسونس دو ميم باز. دونك دو بويسونس 20 كيمكن لنا نكتبوه. دونك غادي نحافظوا هنا على 32 puissance 20 فوا دونك 2 puissance donc 20 يمكن لنا نديروا واحد التفكيك 5 fois 4 ou bien 2 puissance 5 le tout puissance 4 égale donc 32 puissance 20 multiplié par 2 puissance 5. donc on va multiplier de 5 fois يعني 5 facteurs وغادي نلقاو 32 puissance 4. alors on a deux puissances de même base عندهم نفس la base. alors on garde la même base et on additionne les deux exposants. 20 plus 4 c'est 24. voilà, on a obtenu le résultat. deuxième méthode غنحاولوا نطلقوا. donc on a 32 puissance 24. كيفاش يمكن لنا نوصلوا ل 64 puissance 20. donc ici 24. la même chose غنديروا تفكيك le 24 او لا le 32 pardon. donc يمكن نكتبوا 32 sous forme d'une division de 64 يعني غادي ناخذوا العكس 64 sur 2 le tout puissance 24 égal ونوزعوا le 24 على يعني النوميراتور وعلى الدينوميناتور كما شفنا في الملتيبليكاسيون لان كاينه واحد العلاقه اخرى واحد لا ريغل ديال لا ديفيزيون ايضا. دونك غنديرها مباشره. donc 64 puissance 24 sur 2 puissance 24 donc égal donc حنا بغينا 64 puissance 20 نفس الشيء. alors 24 كيفاش يمكن لنا نديروا لها تفكيك. donc on va l'écrire
Donc 64 puissance 24 sur 2, donc 24 c'est 2, 6 fois 4, c'est-à-dire 2 puissance 6, le tout puissance 4. Alors égal 64 puissance 24, 2 puissance 2, on calcule 2 puissance 6, c'est 64 puissance 4. Alors ça nous donne 64 puissance 24 moins 4, c'est 20. Voilà, l'exercice 23, pardon. L'exercice 23, A et B sont deux nombres réels positifs tels que B au carré égale à A et A au carré égale à 3. Montrez que 1 sur B au carré multiplié par B sur 2, le tout puissance 6 égale à 1 sur 9. La même chose, on تلقم هاد le membre ونحاولوا نحصلوا على le 1 sur 9. Alors on a l'écriture B sur A le tout puissance 6. Donc l'objectif ديالنا هو نحصلوا على 1 sur 9. لاحظوا عطاونا لي ريزولت، عطاونا لي دوني هنا بي او كاري سي ا و ا او كاري سي 3. دونك غادي نحاول فين ما ظهرت لنا بي او كاري نحاول ندير هذا الشونجمون لا ميم شوز ا او كاري نغيرها لو 3. دونك ici 1 sur b au carré كيمكن لي نحولها ل 1 sur a parce que b au carré c'est a d'après les données. Alors على الاقل نتخلص من واحد لانكوني، عندي هنا دو انكوني، دونك عندي فرصه انني نخلي غير واحد لانكوني ملتيبلي بار. دونك عندنا هنا بي بويسونس هذه باردون بويسونس 6. دونك كيفاش يمكن لينا نظهروا ايضا هنا بي او كاري؟ كيمكن لينا نوزعوا هذا لو 6 هذا ليكسبوزون نوزعوه على النيميراتور وعلى الدينوميناتور اي اون اوبتيان ا بي بويسونس 6 fois a puissance 6 égale 1 sur a fois la même chose هنا نحصل على بي او كاري بالطريقه ديال التفكيك. نفكك ديك لو 6 هي 2 fois 3 يعني غادي نكتبها sous forme d'une puissance dans une puissance على هذا الشكل. a puissance 6 la même chose, on peut l'écrire a puissance 2 le tout puissance 3 باش تكون عندي فرصه انني نعوض a au carré نواصلوا 1 sur a multiplié par, donc b au carré on va le remplacer par a et on obtient a puissance 3. a au carré puissance 3, a au carré نعوضوها ب 3 puissance 3. alors égal هنا عندنا la multiplication كيمكن لينا a puissance 3 و a نديرهم نوضعوهم في dans une même fraction. alors غادي ناخذوا a puissance 3 sur a multiplié par 1 sur 3 puissance 3 c'est 27 égale a puissance 3 sur a. donc هنا comme si on a a puissance 1, alors on a deux puissances de même base. alors كيمكن لنا نحولوها لune seule puissance. 3 moins 1 c'est a au carré fois 1 sur 27. alors a au carré c'est 3 fois 1 sur 27 égal هنا في الحقيقه انا تسرعت عوضت 3 او كاري عوضتها ب 27. كيمكن نخليوها باش في الاخر يعني يسهل علينا لو الكالكول. دونك 3 sur 27 كنديروا الملتيبليكاسيون ديال لي نوميراتور على الملتيبليكاسيون ديال لي دينوميناتور. alors هنا on a 3 sur 1. donc 3 fois 1 c'est 3, 1 fois 27 c'est 27. donc on simplifie par 3, donc وكنحصلوا على 1. 27 sur 3 c'est 9. on simplifie par 3, c'est-à-dire on va diviser ici par 3 et ici par 3 وكنحصلوا على هذا le résultat اللي هو الجواب المطلوب. et merci.